Kuv yuav coj peb los kawm Vajtswv txoj lus me ntsis txog zaj uas kuv npaj rau hmo no. Thiab zaj kuv coj los rau peb kawm hmo no no ces kuv rau lub npe hais tias tus ntseeg uas muaj lub neej tseeb, lub neej tshiab, tus ntseeg uas muaj lub neej tshiab. Tus ntseeg muaj lub neej tshiab yog tus uas zoo li cas? No qhov no yog ib lo lus nug uas peb yuav kawm txog zaj no. Es ua ntej peb yuav mus kawm, yog kuv coj peb thov Vajtswv ua ua ntej tso, peb koom siab ua ke. Vajtswv ntuj peb leej txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, peb qhuas koj. Koj yog peb tus Vajtswv tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb ib puas tsav yam. Thov koj ua tus coj txo kwm peb lub sij hawm no peb yuav kawm koj txoj lus. Kuv yuav siv koj lub hwj chim, koj txoj kev hlub. Kuv yuav siv koj txoj cai los qhia koj txoj lus pub rau peb kom peb yuav to taub txog qhov zaj, rov qab tau tuaj koom ntes thiab. Ces kuv rov qab los coj peb kawm ua ke mus na. Rov qab los coj peb kawm ua ke mus. Nej muaj Vajtswv txoj lus ces peb saib mus rau hauv phau ntawv 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17 txog nqe 21 ua ke. Peb mus kawm ob peb nqe Vaj Lug Kub no mas nws muaj ntau ntau yam nyob hauv li tab sis kuv lub sij hawm yuav tsis txaus es kuv coj ob yam rau peb kawm xwb es peb coj peb nyeem ua ke. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17 txog 21 nws hais li no: Tus uas nrog Yexus Khetos koom lub txoj sia, tus ntawd yog neeg tshiab. Nws lub neej qub twb duas lawm, nim no nws muaj lub neej tshiab. Ib puas tsav yam no puav leej yog Vajtswv ua. Vajtswv coj peb rov qab los nrog Vajtswv sib raug zoo, rau qhov peb ntseeg Yexus Khetos thiab Vajtswv muab txoj hauj lwm uas mus coj neeg los nrog Vajtswv sib raug zoo rau peb ua. Zaj uas peb niaj hnub qhia zaj ntawd hais tias Vajtswv coj txhua haiv neeg uas ntseeg Yexus Khetos los nrog Vajtswv sib raug zoo. Vajtswv tsis suav hais tias lawv muaj txim, thiab Vajtswv muab zaj uas hais tias Vajtswv coj neeg los nrog Vajtswv sib raug zoo rau peb qhia. Yog li ntawd peb thiaj ua Yexus Khetos tus tub txib piv ib yam li Vajtswv qiv peb lub qhov ncauj ntuas nej. Yexus Khetos kom peb ntuas nej hais tias nej yuav tsum cia Vajtswv coj nej los nrog Vajtswv sib raug zoo. Yexus Khetos yeej ib txwm tsis muaj txim, tiam sis Vajtswv muab peb lub txim rau nws ris. Vajtswv ua li ntawd kom peb cov uas nrog Yexus Khetos koom txoj sia ua tau neeg ncaj ncees ib yam li Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Ok, zaj nqe Vajtswv txoj lus ces hmo no kuv yuav coj peb kawm ob yam xwb rau qhov no nws muaj, yog peb yuav muab coj los txhais no ces nws muaj ntau ntau yam hauv no tab sis kuv yuav coj los peb kawm ob yam. Es tej zaum zaj kuv qhia no peb twb kawm tag los peb rov qab kawm thiab, peb kawm tag los rov qab kawm dua rau qhov nws yog peb lub hauv paus kev ntseeg, nws yog peb txoj kev cia siab, nws yog peb lub hom phiaj uas peb los ntseeg tus Tswv Yexus. Yam thib ib yog kuv coj peb mus kawm hais tias, yam thib ib kuv coj peb mus kawm yog lo lus nug tias tus ntseeg uas muaj lub neej tshiab yog tus uas zoo li cas. Thawj thawj yam kuv coj peb mus kawm nyob ntawm nqe 21 nws hais li no: Yexus Khetos yeej ib txwm tsis muaj txim, tiam sis Vajtswv muab peb lub txim rau nws ris. Vajtswv ua li ntawd kom peb cov uas nrog Yexus Khetos koom txoj sia ua tau neeg ncaj ncees ib yam li Vajtswv yog ncaj ncees. Thawj thawj yam kuv coj rau peb kawm hmo no yuav qhia nrad tuaj rau pem me ntsis yom, yuav ua rau nej rov lwb me ntsis. Thawj thawj yam kuv coj peb los kawm yog kuv qhia tias tus uas muaj lub neej tshiab yog tus uas tau txoj kev ncaj ncees los ntawm nws txoj kev ntseeg. Tus uas muaj lub neej tshiab yog tus uas tau txoj kev ncaj ncees los ntawm nws txoj kev ntseeg. Vaj Lug Kub pwm no qhia tau li no, qhia rau peb tau li no hais tias qhov uas Vajtswv suav tias peb ncaj ncees mas vim yog Yexus Khetos los tuag theej koj thiab kuv peb lub txhoj. Yexus Khetos nws yog ib tug tib neeg ib yam li koj li kuv, tab sis nws yeej ib txwm tsis muaj txim. Nws tsis yog yug los ntawm ib khub txij nkawm yuav pw ua ke mam li muaj, tab sis nws yug los ntawm ib tug nkauj xwb dawb huv uas yog Vajtswv lub hwj chim roos nws es nws cia li muaj xwb. No ces nws tsis yog los ntawm roj ntsha kev txog kev txhaum, tab sis nws yog los ntawm Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub hwj chim xwb no ces nws tsis muaj kev txog kev txhaum ib yam li koj thiab kuv peb. Txawm yog nws yug los ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, los nws tsis tau ua txhaum, nws yeej tsis muaj txim. Thiab nws tej kev xav los nws yeej tsis tau xav txog tej kev txhaum, lossis nws los ua neej, yug los ua neej rau hauv lub ntiaj teb no los nws tsis tau ua txhaum ua txhaum. Mas yog li ntawd qhov uas peb ncaj ncees tau mas vim yog nws yog tus dawb huv tiam sis nws los ris peb tej kev txhaum kev txhaum xwb. Nws los ris peb tej kev txhaum kev txhaum los ntawm qhov uas nws los tuag theej peb lub txhoj, txhiv peb lub txim saum ntoo khaub lig. Nws los ris peb lub txim, es thaum nws los ris peb lub txim li ntawd yog peb txhua tus los lees yuav nws los ntseeg nws no ces Vajtswv suav tias peb ncaj ncees. Vajtswv suav tias peb ncaj ncees yog los ntawm qhov uas peb los ntseeg tus Tswv Yexus los cuag tus Tswv Yexus lawm, ces peb nyob hauv Yexus Khetos. Es thaum Vajtswv saib tuaj, saib koj saib kuv saib peb ces nws pom, Vajtswv pom Yexus Khetos cov ntshav ntxuav peb tej kev txhaum kev txhaum, ntxuav peb lub txim lawm, ces Vajtswv suav tias peb ncaj ncees vim yog Tswv Yexus cov ntshav uas nws nrog saum ntoo khaub lig los txhiv koj txhiv kuv peb lub txim xwb. Mas qhov no qhia tau rau peb hais tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug tib neeg uas yuav ua kom nws zoo kawg nkaus uas kom txog qib uas nws yuav mus cuag tau Vajtswv. Tsis muaj ib tug tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no nws yuav ua zoo txhua lub sij hawm kom txog qib uas nws yuav tau mus Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Tab sis qhov peb ncaj ncees los ntawm Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv suav tias peb ncaj ncees thawj thawj yam yog los ntawm Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv muab pub rau koj thiab kuv peb. Nws los tuag theej koj thiab kuv peb lub txhoj saum ntoo khaub lig es nws tsis muaj txim, tab sis peb yog nws muaj txim es nws daws peb tej kev txhaum kev txhaum. Es thaum peb tseem yog nws tus yeeb ncuab los nws hlub peb, nws cawm peb es kom peb dim ntawm dab ntxwg nyoog txhais tes, peb dim ntawm txoj kev ploj kev tuag, es peb tau txoj kev cia siab, peb tau lub neej tshiab los ntawm qhov uas peb ntseeg tus Tswv Yexus Khetos. Mas yog li ntawd nyob rau phau ntawv Efexus tshooj 2 nqe 8 txog nqe 9 thiaj tias, tsis yog peb tej dej num ua tau ua kom peb dim. Qhov uas peb dim peb ncaj ncees ntawm Vajtswv, Vajtswv suav tias peb ncaj ncees tiag tiag 100 feem pua yog los ntawm qhov uas peb ntseeg Yexus Khetos. Ces tus uas los ntseeg Yexus Khetos lawm mas nws yuav tsum ua ob peb yam li no, yog ib, thaum nws tau txoj kev cawm dim lawm, nws yuav tau txoj kev cawm dim los ntawm Yexus Khetos, nws yuav tsum paub tias Yexus yog Vajtswv tus tub, Vajtswv coj Vajtswv tus tub Tswv Yexus los tuag theej koj thiab theej kuv peb. Ces thaum nws paub li ntawd no ces nws yuav tsum los lees yuav Tswv Yexus ua nws tus Tswv. Nws yuav tsum los lees yuav Yexus Khetos ua nws tus Tswv. Lo lus tias tus Tswv no txhais tau li no tias nws yuav tsum los nyob hauv qab tswj hwm ntawm Yexus ntag. Nws yuav tsum kam tso txhua yam txhua tsav tseg ntag, nws yuav tsum kam los nyob qab kev tswj hwm ntawm tus Tswv Yexus. Nrog qhov ntawd nws yuav tsum los lees nws tej kev txog kev txhaum uas nws ua yav tag dhau los rau Vajtswv. Rau qhov peb tib neeg ntiaj teb no ces peb yeej muaj roj ntsha los ntawm peb pog khoob yawm txwv tej kev txog kev txhaum. Nrog qhov ntawd thaum peb twb yug los ua neeg rau hauv lub ntiaj teb no ntawd los peb yeej tseem muaj tej kev txog kev txhaum uas peb los tsim hauv lub ntiaj teb no thaum peb tsis tau los ntseeg tus Tswv Yexus. Mas tej peb twb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm no los peb yeej tseem txawj ua txog ua txhaum. Yog li ntawd, hnub peb los cuag Yexus, peb los lees yuav Tswv Yexus peb tus Tswv lawm mas peb yuav tsum los lees peb tej kev txog kev txhaum uas peb ua yav tag dhau los rau tus Tswv Yexus. Feem ntau ntau peb cov los ntseeg tus Tswv Yexus mas peb hais tias peb los lees yuav Yexus ua peb tus Tswv, tab sis peb tsis tau los lees peb tej kev txog kev txhaum rau Vajtswv. Es muaj ntau tus los ntseeg tus Tswv Yexus, los cuag tus Tswv Yexus lawm, tiam sis tseem raug tej ntsuj plig phem dab ntxwg nyoog tsim txom, dab ntxwg nyoog tawm tsam lawv, vim yog lawv tsis lees lawv tej kev txog kev txhaum rau Vajtswv. Es yav tag dhau los lawv tau ua ntau yam ntau tsav, tua tib neeg npog nroj ntsuab, lossis tau ua ntau yam ntau tsav lawv lub neej lub cuab lub yig no los lawv tsis lees lawv tej kev txog kev txhaum ntawd rau Vajtswv. Ces txog thaum kawg dab ntxwg nyoog tseem muab tej kev txog kev txhaum uas peb ua ntawd coj los tawm tsam peb thaum peb twb los ntseeg Vajtswv, peb twb los nyob hauv Vajtswv teb chaws lawm. Qhov ntawd yog ib qho uas peb yuav tsum tau xav. Dhau qhov ntawd thiab, peb yuav tsum ntseeg tias Yexus Khetos twb sawv qhov tuag rov qab los lawm, Vajtswv twb tsa nws sawv qhov tuag rov qab los lawm. Es txawm yog nws raug ntsia saum ntoo khaub lig txhiv peb lub txim los nws twb kov yeej txoj kev tuag lawm thiab. Es tus tib neeg uas Vajtswv suav tias nws ncaj ncees no ces yog tus tib neeg uas nws ntseeg tias Yexus Khetos twb sawv qhov tuag rov qab los vim yog Vajtswv twb tsa nws sawv qhov tuag rov qab los lawm. Thiab ib hnub twg yus txoj sia txawm tu lawm los Vajtswv, Tswv Yexus yuav rov qab los thiab nws yuav rov qab los tsa koj thiab kuv peb so kuv tus rov qab los. Qhov no yog txoj kev ncaj ncees lub neej tshiab uas los ntawm Yexus Khetos, tsis yog los ntawm peb los tab sis yog los ntawm Yexus Khetos los. Qhov no yog Yexus Khetos ua pub rau koj thiab kuv peb kom peb muaj lub neej tshiab yog los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos los. Peb tau txoj kev cawm dim yog los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos los ntag. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb heev rau peb kom peb yuav tsum nthuav kom ruaj ruaj hais tias hnub peb los ntseeg Yexus Khetos los cuag Yexus Khetos lawm ces peb tau txoj kev cawm dim los ntawm qhov peb ntseeg nws. Es peb txais yuav nws ua peb tus Tswv, peb lees peb txoj kev txog kev txhaum rau nws, peb tsis ua tej kev txog kev txhaum ntawd ntxiv lawm. Rau qhov ntawd peb ntseeg tias nws twb sov tuag rov qab los, muaj txoj sia nyob lawm thiab nws mus nyob ntawm Vajtswv sab xis lawm. Yog ib hnub nws yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob. Qhov ntawd yog qhov uas Vajtswv txaus siab rau peb, qhov ntawd yog qhov uas Vajtswv suav tias peb ncaj ncees vim peb ntseeg Yexus Khetos, vim peb yog Vajtswv tus tub, Vajtswv tsev neeg, peb yog Vajtswv haiv tib neeg. Mas Vajtswv txoj lus ob peb nqe nyob ntawm no yog cov uas coj los yim yas lossis coj los ua tim khawv rau peb tias hnub peb los lees yuav Tswv Yexus Khetos ua peb tus Tswv lawm, peb tus Tswv lawm ces peb muaj feem nrog Vajtswv sib nrog zoo. Nyob rau Yaxayas tshooj 53 nqe 5 nws hais li no: Twb yog vim peb tej kev txhaum nws thiaj raug ntsia, thiaj raug ntaus nqaij ntuag tsav nrog. Twb yog vim peb tej kev phem kev qias uas peb ua, nws thiaj raug nplawm. Qhov uas nws raug tsim txom ntsuav yog pab kom peb tau nyob kaj siab lug. Nws raug nplawm twb yog kho kom peb tej kev mob kev nkeeg zoo ntag. Qhov uas Tswv Yexus los tuag theej koj lub txhoj txiv kuv lub txim lub ntiaj teb no, nws raug los tsim txom raug nplawm ntoo khaub lig los twb yog vim koj tej kev txog kev txhaum, yog vim kuv tej kev txog kev txhaum xwb. Tab sis hnub uas peb los, peb paub tias nws los tuag theej peb lub txhoj thiab txhiv peb lub txim, es nws los kov yeej txoj kev tuag lawm, es peb los lees yuav nws ua peb tus Tswv lawm, ces peb tej kev txog kev txhaum nws muab ntsia rau saum ntoo khaub lig, thiab peb yuav tsis tau ris tej kev txog kev txhaum ntawd lawm. Es peb los lees rau nws, peb los ntseeg nws, peb los txais yuav nws, peb los lees peb tej kev txog kev txhaum rau nws, es peb los nyob hauv txoj kev ntseeg lawm ces nws daws peb tej kev txog kev txhaum los rau peb. Es txij hnub peb los lees yuav Tswv Yexus, ces peb yuav tsis tau ua dab taug dab qhev, peb yuav tsis tau ua tej kev txog kev txhaum ntawd qhev lawm. Nyob rau 1 Petus tshooj 2 nqe 24 nws kuj hais ib yam nkaus li ntawd, Yexus Khetos yog tus uas ris peb lub txim saum ntoo khaub lig, kom txoj kev txhaum tsis muaj hwj chim kav peb, peb thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Yexus Khetos tej qhov txhab uas luag nplawm twb kho peb tej mob zoo tas huv tib si lawm. Vajtswv txoj lus 1 Petus tshooj 2 nqe 24 no qhia meej meej rau koj thiab kuv peb tias qhov uas Yexus Khetos los ris peb lub txim saum ntoo khaub lig, yog qhov ntawd yog los ua rau kom txoj kev txog kev txhaum tsis muaj hwj chim kav peb lawm. Txoj kev txog kev txhaum uas nws niaj hnub kav peb tsis muaj hwj chim kav peb lawm. Kuv pom tau li no tias thaum peb tsis tau los ntseeg Vajtswv, tsis tau los ntseeg tus Tswv Yexus mas peb nyob hauv qab txoj kev txog kev txhaum, peb nyob hauv qab dab kev tswj fwm peb. Mas thaum peb nyuam qhuav pib ua peb lub vaj lub tsev mas peb hais tias yog peb vaj peb tsev. Muaj neeg nug koj tias koj ua vaj ua tsev los no mas yus teb tias yog kawg, kuv ua kuv lub vaj lub tsev. Tab sis thaum koj ua tau lawm no mas koj yuav hu ib co neeg ntsuj plig phem los nyob hauv koj lub vaj lub tsev. Mas koj hais tias thaum koj hu lawv los nyob hauv koj lub vaj lub tsev, koj teev lawv lawm mas lub vaj lub tsev no tsis yog koj lub, tsis yog kuv lub lawm. Lub vaj lub tsev ntawd mas peb hu ua dab vaj dab tsev lawm. Ces yog tias peb yog dab vaj dab tsev lawm no ces koj kov yam twg tsis tau li lawm na. Yam twg dab tso cai koj kov mas koj thiaj kov tau yam ntawd xwb. Yog yam twg dab txwv tsis pub koj kov no ces txawm yuav yog hauv koj lub vaj lub tsev no los yog yam twg dab tsis pub koj kov lawm no ces koj tsis muaj feem kov li. Xws li pem tej phab ntsa lauj, tej qhov rooj lauj, tej qhov cub lauj, tej ncej hauv yus tej vaj tej tsev lauj, yog koj lam kov ib qho twg ces dab tom koj, rau qhov thaum koj muab lub tsev ntawd ua dab tug lawm ces dab yog tus tswj tus kav. Tab sis thaum peb los ntseeg tus Tswv Yexus los cuag tus Tswv Yexus lawm mas txhua yam peb ua hauv lub ntiaj teb no Vajtswv foom koob hmoov rau peb ces txhua yam ntawd Vajtswv muab pub rau peb thiab yog peb li. Ces dab Ntxwg Nyoog tsis muaj cai tswj tsis muaj cai kov lawm. Ces thaum peb los ntseeg tus Tswv Yexus los cuag tus Tswv Yexus lawm ces koj muaj lub vaj lub tsev, koj yuav nyiam pw ua ntxeev ua nphau, yuav nyiam pw pem hauv tag, yuav nyiam tsoo rooj tsoo tog, yuav nyiam muab tshauv yawm qhov cub coj mus pov tseg tag na los yeej tsis muaj qab hau dab tsi. Dab yeej tswj tsis tau koj lawm, vim rau qhov Yexus Khetos cov ntshav saum ntoo khaub lig los ntxuav koj thiab kuv peb lub txim lawm, ces dab tsis muaj hwj chim peb lawm. Ces peb thiaj li dhau los ua ib tug tib neeg ncaj ncees, peb thiaj li muaj lub neej tshiab rau ntawm Yexus Khetos. Qhov ntawd yog qhov uas Vajtswv hlub peb es Vajtswv ua rau peb. Peb neeg ntiaj teb tsis muaj ib tug tib neeg twg muaj peev xwm ua txog tib no, tiam sis Tswv Yexus yog tus muaj peev xwm ua. Tswv Yexus yog Vajtswv tus tub, nws muaj hwj chim, nws ua tau lub hwj chim no, nws ua tau pub rau koj thiab kuv peb. Es hnub peb los ntseeg tus Tswv Yexus, los cuag tus Tswv Yexus, tsis yog koj dawb dawb huv kuv dawb dawb huv, Vajtswv thiaj suav tias koj ncaj ncees, koj muaj lub neej tshiab hauv tus Tswv Yexus. Tab sis vim yog Tswv Yexus, Vajtswv saib koj nws pom Tswv Yexus cov ntshav ntxuav koj lub txim txhaum lawm es koj nyob hauv Yexus lawm ces Vajtswv suav tias koj ncaj ncees vim koj nyob hauv Yexus Khetos lawm, vim koj los lees Yexus Khetos ua koj tus Tswv. Qhov ntawd yog ib qho uas qhia rau peb tias Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Dhau qhov ntawd nyob rau Henplais tshooj 9 nqe 28 kuj hais li no rau peb thiab. Ib yam li ntawd Yexus Khetos muab nws lub cev pub rau Vajtswv ib zaug xwb kis tau ntau leej lub txim. Nws yuav rov qab los dua ib zaug. Zaum no tsis yog nws los tuag theej neeg lub txhoj lawm, tiam sis nws yuav los pab cov neeg uas tab tom tos nws kom lawv dim lawv lub txim xwb. Mas Tswv Yexus los tuag theej peb lub txhoj txis peb lub txim, nws los tuag theej ib zaug xwb na. Nws los tuag theej ib zaug xwb, yog koj tsis lees yuav nws ces tag koj tiam neej, koj tsis muaj feem yuav tau tsheej. Nws los tuag theej koj lub txhoj thiab txis koj lub txim, yog nws los tuag theej ib zaug xwb. Thiab tom qab no, tom ntej no nws yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no, nws tsis yog los tuag theej koj lub txhoj thiab txis koj lub txim lawm, tab sis nws yuav los coj tus tib neeg uas ntseeg nws thiab lees yuav nws thiab muaj txoj kev ncaj ncees hauv nws lawm, nws yuav los daws tus ntawd lub txim thiab coj tus ntawd mus nrog Vajtswv nyob lawm xwb. Tab sis tus tib neeg uas nws tsis lees yuav Tswv Yexus ua nws tus Tswv ces tus tib neeg ntawd nws tsis muaj lub neej tshiab hauv nws, nws tsis yog tus uas ntseeg tus Tswv Yexus tiag tiag. Qhov ntawd yog ib qho peb yuav tsum tau ceev faj. Yam thawj thawj yam kuv coj peb kawm no yog peb yuav tsum lees yuav Tswv Yexus peb tus Tswv tiag tiag, rau qhov txoj kev cawm dim yog los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos los, txoj kev lub neej tshiab yog los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos los. Mas Loos tshooj 5 nqe 8 txog nqe 10 thiaj hais li no rau peb. Tiam sis Vajtswv qhia rau peb hais tias Vajtswv hlub peb kawg nkaus li, rau qhov thaum peb tseem ua neeg txhaum, Yexus Khetos tuag txhiv peb. Vim Yexus Khetos tuag theej peb lub txhoj, nim no peb thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Tsis yog li ntawd xwb, Vajtswv yuav tsis txiav txim rau peb, rau qhov Yexus Khetos cov ntshav twb ntxuav peb tej kev txog kev txhaum lawm. Thaum peb tseem yog Vajtswv cov yeeb ncuab, Vajtswv txib Yexus Khetos los tuag theej peb lub txhoj thiab coj peb los nrog Vajtswv sib dhau zoo. Nim no peb twb nrog Vajtswv sib dhau zoo lawm, tsis yog li ntawd xwb, rau qhov Yexus Khetos twb sawv qhov tuag rov qab los lawm thiab. Vajluskub pwm no qhia rau koj thiab kuv peb tias qhov uas peb muaj lub neej tshiab tau txoj kev cawm dim yog los ntawm Vajtswv txoj kev hlub, uas Vajtswv hlub koj hlub kuv peb. Txawm yog peb yog neeg txog neeg txhaum, peb ua yeeb ncuab rau Vajtswv los Vajtswv tsis xyuas qhov ntawd, es Vajtswv tso Vajtswv tus Tub Tswv Yexus los tuag theej koj thiab kuv peb lub txim, tuag theej koj thiab kuv peb lub txhoj saum ntoo khaub lig. Es thaum peb los cuag tus Tswv Yexus, los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, ces peb dhau los ua ib tug tib neeg ncaj ncees ntawm Vajtswv, peb muaj lub neej tshiab los ntawm txoj kev ntseeg. Qhov no nws hais txog sab ntsuj plig na. Nqe no nws hais txog sab ntsuj plig, nqe no nws hais txog sab ntsuj plig uas koj los ntseeg tus Tswv Yexus ces koj ncaj ncees los ntawm qhov uas Vajtswv suav tias koj ncaj ncees los ntawm qhov uas koj ntseeg tus Tswv Yexus. Mas yam thib ib no kuv xav kom peb to taub li no hais tias txoj kev cawm dim peb tsis muaj leej twg ua tau. Tab sis lub neej tshiab los ntawm sab ntsuj plig yog peb tsis muaj leej twg ua tau. Txoj kev cawm dim tsis yog peb ua tau, tiam sis Vajtswv txoj kev hlub Vajtswv muab pub rau koj peb. Es hnub koj los lees yuav Tswv Yexus koj tus Tswv, koj los lees koj tej kev txog kev txhaum rau Vajtswv, es koj los yuav tsum los ntseeg Yexus, yuav tsum los ntseeg Vajtswv hais tias Vajtswv twb tsa Vajtswv tus Tub Tswv Yexus los tuag theej koj lub txhoj, txhiv koj lub txim saum ntoo khaub lig lawm. Ces Vajtswv suav tias koj ncaj ncees tab meeg Vajtswv, es koj muaj lub neej tshiab yog los ntawm qhov Tswv Yexus cov ntshav ntxuav koj tej kev txog kev txhaum xwb. Qhov ntawd yog yam thib ib uas kuv coj los rau peb kawm rau hmo no. Qhov thib ob kuv yuav coj los rau peb kawm rau hmo no yog muaj lub neej tshiab los ntawm Qhov uas yus kam tso yus tej kev txog kev txhaum lossis yus lub siab ua tseg. Qhov ntawm no yog nws hais txog, nws ntsis txog peb sab nqaij tawv ntau tshaj li peb sab ntsuj plig. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17 nws hais li no: Tus uas nrog Yexus Khetos koom txoj sia tus ntawd yog neeg tshiab. Nws lub neej qub twb dua lawm, nim no nws muaj lub neej tshiab. Tus uas los nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia lawm, uas ntawm sab ntsuj plig lawm, mas nws yuav tsum muaj lub neej tshiab. Mas nws lub neej qub uas nws ua yav tag dhau los twb dua lawm. Kuv xav kom peb xav li no: yog koj los ntseeg Vajtswv tau ntau ntau lub xyoo lawm tab sis yog koj lub neej qub tsis dua li, ces txhais tau li no tias koj twb tsis tau nrog Yexus Khetos koom txoj sia ntawm sab ntsuj plig, ces koj sab nqaij tawv thiaj li tsis hloov. Tab sis yog hnub uas koj los ntseeg tus Tswv Yexus Khetos, los ntseeg tus Tswv Yexus Khetos, es koj hloov ntawm koj sab nqaij tawv lawm, no mas thiaj yog koj sab ntsuj plig thiaj yog nrog Yexus Khetos koom txoj sia, koj thiaj muaj lub neej tshiab ntawm sab nqaij tawv es qhia tias koj sab ntsuj plig twb tau txoj kev cai dheev. Mas ces kuv muab daim duab uas kwv Xwb Nyiaj Vaj no coj los sau no rau peb, a li npais rau peb ib zaug ntxiv. Daim duab no nws qhia rau peb tau meej heev. Daim duab Xwb Nyiaj Vaj sau lossis cov ntaub ntawv Xwb Nyiaj Vaj sau no no mas nws qhia txog li no: txoj sia thiab lub neej txoj sia. Txoj sia thiab lub neej txoj sia. Hnub peb tsis tau los ntseeg tus Tswv Yexus los cuag tus Tswv Yexus mas peb tseem nyob rau theem thib ob no xwb os. Theem thib ob uas yog txoj sia no xwb yom. Yog xu khem no xwb na, peb tseem nyob rau theem thib ob no xwb na. Tiag tiag hauv txoj sia hauv lub ntiaj teb no no mas nws muaj peb theem na, nws muaj bio, bio no mas txhais tau li no tias yog txoj sia los ntawm tej xyoob ntoo, tej pom kev los, dej los, zaub mov los, huab cua los, kev noj qab nyob zoo los, lossis nws piv txog tej nroj tsuag xyoob ntoo lossis peb Nplog ua tham mas xaj, tham mas xaj lossis tej yam uas nws yeej muaj sia tab sis mas nws muaj sia tiam sis mas nws tsis muaj neej ua. Xwb Nyiaj Vaj hais ib lo lus li no lossis qhia ib zaj li no rau peb hais tias ib yav cav twg xwb mas nws muaj txog ob peb txoj sia nyob rau hauv. Ib yav cav quav quav xwb na, mas nws muaj txog ob peb txoj sia nyob rau hauv, xws li nws muaj ib co ntsaum, nws muaj ib co ntsaum, yav cav ntawd, yav cav ntoo ntawd mas nws muaj ib co ntsaum nyob rau hauv, nws kuj muaj ib co kab nyob rau hauv, nws kuj muaj ib co nceb nyob rau hauv. Cov nceb kuj muaj sia thiab, tab sis nws tsis muaj neej xwb yom, nws muaj sia tab sis nws tsis muaj, nws muaj sia tsis ntev yom, nws tsis muaj lub neej ua. Mas ib yav cav xwb mas nws muaj txog ob peb txoj sia nyob rau hauv. No ces qhov ntawd nws ntsig txog bio no xwb no yom, ntsig txog tias txoj sia no mas nws tsis muaj lub neej nrog na. Yog nws tsuas yog muaj txoj sia ib ntus xwb ces tom qab ntawd, qhov ntawd ploj puas tsuaj mus los tag lawm xwb os. Rau qhov ntawd xuv khem, qhov xuv khem no mas yog lub neej, txoj sia tib neeg ntiaj teb no yom, txoj sia tib neeg ntiaj teb. Mas thaum peb los ntseeg tus Tswv Yexus Khetos mas peb tawm ntawm qhov no los, peb nyob qhov no xwb na. Thaum peb tsis tau los ntseeg Vajtswv mas peb muaj tsev neeg family lossis muaj kev zoo siab lossis nyiaj txiag khoom hauv lub ntiaj teb no, hwj chim meej mom lossis kev txawj kev ntse hauv lub ntiaj teb no. Qhov no yog qhov uas peb niaj hnub nrhiav, peb niaj hnub ua xwb yom. Ces tus tib neeg uas yog koj los ntseeg Vajtswv lawm koj tsis tawm ntawm qhov no mus na, ces koj tsis muaj lub neej tshiab os. Yog koj los ntseeg Vajtswv lawm koj tseem nyob rau qhov no xwb, nyob rau qhov no xwb no ces txhais tau li no tias yus tsis tau muaj lub neej tshiab no, yus lam los lawb dab xwb, yus tseem nyob rau qhov xuv khem no xwb ces yus tsis tau muaj lub neej tshiab. Rau qhov lub neej no yog lub neej ntiaj teb xwb, neej ntiaj teb xwb. No ces yuav kom peb los ntseeg tus Tswv Yexus peb muaj lub neej tshiab li Vaj Lug Kub pwm no hais no yog tus uas nrog Yexus Khetos koom txoj sia lawm mas nws muaj lub neej tshiab no mas yog nws los ua lub neej saum no na, nws los txais txoj sia saum no na. Txoj sia saum no mas yog txoj sia uas Zeus, Zeus lossis Zeus no yog. Mas txoj sia no mas yog txoj sia uas muaj Yexus Khetos ua nws tus Tswv tiag tiag, yog muaj pawg ntseeg ua nws tsev tib neeg, muaj Vajtswv txoj lus ua kev cai rau hauv nws lub neej, nws ua lub neej raws li Vajtswv txoj kev cai, muaj Vajtswv lub teb chaws rau nws qhov, rau nws ua nws qhov chaw nyob, nws ua nws qhov chaw nyob, ces nws ua nws lub neej hauv Vajtswv lub teb chaws, ces nws mus xyaum ua lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam no. Ces lub neej Zeus no mas cov tib neeg ntiaj teb uas nyob rau lub neej Xukhes no lawv tsis paub, lawv tsis muaj, lawv tsis muaj, lawv tsis ua. Ces yog peb tseem nyob rau lub neej li no xwb ces peb tsis tau hloov mus rau lub neej li pem no no ces yog peb tsis tau muaj lub neej tshiab hauv tus Tswv Yexus. Ces yog koj tsis tau muaj lub neej tshiab hauv tus Tswv Yexus no ces txhais tau li no tias koj twb tsis tau koom nrog Yexus Khetos ib txoj sia no yom. Lub neej tshiab pem no xwb na thiaj yog lub neej uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia na. Kuv tsis paub tias nej puas to taub txog qhov kuv qhia no thiab thiab. No ces feem ntau ntau peb cov ntseeg los ntseeg tus Tswv Yexus ces peb pheej tseem los nyob lub neej li daim duab no xwb, tseem los nyob qhov Xukhes no xwb. Peb tseem los nrhiav tsev neeg family hauv lub ntiaj teb no xwb, peb tseem cais pab cais pawg, peb tseem muaj kev zoo siab hauv lub ntiaj teb no xwb, peb tseem nrhiav nyiaj txiag khoom txhua yam txhua tsav lub ntiaj teb no, ntxiv hwj chim meej mom lub ntiaj teb no, ntxiv kev txawj kev ntse hauv lub ntiaj teb no xwb ces peb tsis tau muaj. Yog peb tseem ua li no xwb no ces qhia tau tias peb lam los lawb dab xwb os, peb tsis tau muaj lub neej Zeus saum no. Ces lub neej saum no mas yog lub neej uas tus ntseeg thiaj muaj xwb. Tus ntseeg lossis tus lawb dab tiag tiag, tus koom nrog Yexus Khetos ib txoj sia lawm thiaj muaj xwb. Ho yog tus uas lam los lawb dab ntseeg tus Tswv Yexus Khetos, los ntseeg Vajtswv tab sis nws lam los lawb dab xwb ces nws tsis tau muaj lub neej Zeus lossis lub neej txoj sia ib txhis no na, muaj lub neej nrog rau txoj sia. No ces lub neej txoj sia no mas nws tsis xaus hauv lub ntiaj teb no xwb na. Lub neej txoj sia no no mas yog lub neej tshiab uas Vajtswv muab pub rau koj thiab kuv peb, peb los ua lub neej tshiab no ces lub neej tshiab no tsis yog kav peb hauv lub ntiaj teb no xwb, tab sis hnub peb txoj sia tu lawm no peb tseem yuav muaj lub neej tshiab li no mus ua hauv Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej thiab no. Cov tib neeg uas nyob rau theem Xukhes no mas lawv lub neej family no mas yog lub neej nyob ib vuag lub ntiaj teb no xwb no. Yog ces thaum lawv txoj sia tu lawm ces lawv tsis muaj lub neej no ua lawm, lawv nqa tsis tau ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no mus lawm, rau qhov txhua yam uas lawv ntshaw, txhua yam peb tseem niaj hnub ntshaw no ces nws yuav lwj tag hauv lub ntiaj teb no, nws yuav puas tsuaj lub ntiaj teb no. Txawm yog lub ntiaj teb no tsis tau xaus los yus ncaim mus lawm ces txhua yam yus muaj ces yuav tso rau lub ntiaj teb no xwb, nws yuav nqa tsis tau ib yam dab tsi nrog yus mus li. Ces qhov no nws yog lub txoj sia xwb, nws tsis muaj lub neej na, nws tsis muaj lub neej nrog txoj sia, kom peb to taub li ntawd. Tab sis lub neej Zeus lossis lub neej Zeus no mas yog lub neej uas hauv lub ntiaj teb no, koj tseem nyob hauv lub ntiaj teb no los koj twb nyob hauv Vajtswv lub teb chaws lawm ces koj twb ua lub neej uas muaj Yexus ua koj tus Tswv, muaj pawg ntseeg ua koj tsev tib neeg, muaj Vajtswv txoj kev cai ua koj lub neej li lawm. Ces tej no nws tsis yog xaus lub ntiaj teb no xwb, tab sis ib hnub twg koj ncaim lub ntiaj teb no mus lawm los koj lub neej thiab txoj sia no tseem mus nrog koj nyob ib txhis rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej thiab. Qhov no yog lub neej tshiab ntawm tus ntseeg uas Vaj Lug Kub pwm no hais txog na. Tus uas nrog Yexus Khetos koom txoj sia tus ntawd yog neeg tshiab, nws lub neej qub twb dua lawm, nim no nws muaj lub neej tshiab. 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17, nws hais txog lub neej tshiab mas yog lub neej Zeus no, yog kom peb to taub li ntawd. Ok, kuv ntseeg tias kuv ua tib pais li no kuv tsis paub tias nej puas to taub thiab, tab sis yog nej pom daim duab no lawm ces nej yuav nkag siab zoo. Ces peb pom tus tib neeg uas nws los nyob hauv lub neej Zeus no, lub neej thiab txoj sia no lawm no ces nws yuav muaj ob peb yam li no yom. Tus ntseeg uas muaj lub neej tshiab mas nws lub neej qub twb dua lawm mas nws yuav txo nws lub nra uas nws ib txwm ris rau Yexus Khetos saum ntoo khaub lig lawm os. Nws yuav tsis ris lawm na, lub nra uas nws ris thaum uas nws tseem ua neej, nws tsis tau los ntseeg Vajtswv mas nws yuav muab txo rau Yexus Khetos ua tus ris lawm, thiab nws yuav los nkag rau Vajtswv lub teb chaws, nws yuav los nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws thiab nws yuav mus xyaum ua lub neej rau hauv Vajtswv lub teb chaws no. Tus tib neeg uas nws los muaj lub neej tshiab na, nrog qhov ntawd mas nws tsis tig saib rov qab lawm na. Nws los nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws mas lawm mas nws tsis tig saib rov qab lawm, rau qhov rov qab ntawd yog dab tsi? Rov qab ntawd mas yog tej kev txog kev txhaum, tej kev phem kev qias, tej kev nruj kev tsiv, tej kev uas yus ua yav tag dhau los yus nco nco xwb na yom. Peb pom cov tib neeg uas tig rov qab es lawv plam lawv lub neej thiab txoj sia mas yog nyob rau teb chaws thaum nyob rau Vaj Lug Kub nyob rau Chiv Keeb yom, Chiv Keeb mas muaj ib tug uas nws tig rov qab mus saib nws lub neej qub ua rau nws cia li kho ua ncej ntsev, nej puas nco qab tus tib neeg ntawd lawm thiab? Tus tib neeg ntawd mas yog Lauj tus poj niam na. Lauj tus poj niam mas thaum nws nyob rau hauv lub nroog Xaus-doos thiab Kaus-mos-las mas nws yog ib lub nroog uas nws muaj kev phem kev qias, ua nkauj ua nraug, ua tej kev uas yeej tsis muaj leej twg ntshaw li lawm no los yom. Tab sis kuv ntseeg tau li no tias Lauj tus poj niam yeej mus nrog lawv ua, Lauj tus poj niam yeej mus nrog cov tib neeg ntawd ua txhaum ua txhaum, ua kev phem kev qias, nws thiaj li nco nco lub niag neej li ntawd na. Ces thaum Vajtswv hais rau nws tias neb khiav mus mas neb tsis txhob saib tig rov qab lawm na. Tab sis Lauj mus ces Lauj poj niam nco nco lub neej uas ua nyob hauv Xaus-doos thiab Kaus-mos-las na. Ces nws tig rov qab ces thaum txog thaum kawg nws thiaj khov ua ncej ntsev, nws cia li khov ib tug ncej ntsev thiab nws cia li mus tsis, nws txawm tsis raug hluav taws kub los nws cia li khov ua ncej ntsev. Qhov no txhais tau li no tias tus tib neeg uas los muaj lub neej tshiab koom nrog Yexus Khetos ib txoj sia nyob hauv Vajtswv lawm mas tus tib neeg ntawd nws tsis tig saib qab lawm os, tsis tig saib lub ntiaj teb, nws tsis tig saib tej kev txog kev txhaum lub ntiaj teb no. Rau qhov ntawd, thaum nws taug kev mus Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, nws taug kev hauv Vajtswv lub teb chaws na, es nws taug txoj kev nqaim uas yog txoj kev mus nyuaj nyuaj ntawd mas nws yeej ntog puj poog li na. Nyob rau Vaj Lug Kub Mathais tshooj 13 mas nws hais txog txoj kev nqaim, nyob rau nqe 23 txog nqe 24 los yog cas sub, mas nws hais txog lub qhov rooj nqaim thiab txoj kev nqaim. Hnub peb los hloov, hnub peb los txais yuav lub neej tshiab uas Vajtswv ua rau peb ntawd no mas, peb los nkag rau hauv Vajtswv lub teb chaws mas peb yuav los taug txoj kev nqaim. Yuav los taug txoj kev nqaim ntawd, txoj kev nqaim ntawd nws hais txog tej uas peb ua nyuaj, tej uas peb ua mus nyuaj, tej uas peb ua es nws yuav tsis yooj yim rau peb lub neej na. Muaj ntau zaus, muaj ntau yam uas peb ua phim plaj no ces muaj ntau yam peb ua yuam kev ua rau peb ntog, ua rau peb qaug zog, ua rau peb ntog. Tab sis tus tib neeg uas nws muaj lub neej tshiab lawm mas txawm yog nws yuav ntog tsawg teeg los nws yeej tseem sawv thiab mus ntxiv li os. Yuav ntog tsawg teeg los nws yeej tseem sawv thiab mus ntxiv kom txog nws lub hom phiaj. Rau qhov txawm nws taug txoj kev nqaim los nws paub tias nws taug txoj kev nqaim mus mas txoj kev nqaim ntawd mus tshab tau twg mas nws yuav mus tsib leej thiab txoj sia xwb, no ces nws yuav tsis qaug zog no. Es muaj ntau tus los ntseeg tus Tswv Yexus ces thaum ntej lawv rau rau siab ntseeg Vajtswv, ua lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam ib ntus, tab sis mas lawv mus ntsib tej teeb meem kev nyuaj siab ntxhov plawv ces ua rau lawv qaug zog, ces lawv thim rov qab, ua rau lawv qaug zog ces lawv cia li tso Vajtswv tseg, ua rau lawv qaug zog ces lawv cia li tsis txais yuav lub neej tshiab ntawd, ces lawv cia li tig rov qab los yeej muaj li. Mas peb mus saib tus tib neeg uas nws muaj lub neej tshiab mas zoo li daim duab uas kws xwb nyob vaj teb no thiab yog, kuv muab coj los ua qauv rau peb thiab. Tus tib neeg uas nws muaj lub neej tshiab mas nws zoo li tus txiv neej uas nws lub dub uas nws ev lub nra no na. Thaum nws los tom no los mas nws los txais yuav Tswv Yexus nws tus Tswv ntawm tus ntoo khaub lig no no mas nws muab nws lub nra txo rau ntawm no na, nws muab nws tej kev txog kev txhaum, kev nyuaj siab ntxhov plawv, tej kev phem kev qias uas nws yeej ib txwm ua txo rau ntawm no mas nws nkag lub qhov rooj no rau hauv mas nws los nyob hauv Vajtswv lub teb chaws, nws los siv kev hlub ua neej, nws los cia Vajtswv tus Ntsuj Plig ua tus coj nws hauv Vajtswv lub teb chaws no na. Tab sis tus tib neeg uas nws tsis kam muaj lub neej tshiab hauv Vajtswv lub teb chaws no no mas yog nws los txog qhov no ces nws nqis rau hauv no xwb yom. Nws nqis rau hauv no ces nws mus siv kev cai ua neej, ces nws ua lub neej li neeg ntiaj teb ua, ces nws siv Kalatias, nws ua lub neej li Kalatias tshooj 5 nqe 19 txog nqe 20 no ua xwb yom. Nws lam los lawb dab xwb, nws tseem ua kev phem kev qias, ua nkauj ua nraug, pe dab pe mlom, quav dej quav cawv, haus yeeb haus tshuaj, ua txhua yam txhua tsav hauv nws lub cuab lub yig ces nws los ua lub neej hauv lub ntiaj teb no 90 lub xyoo yom, nws tsis yog mus Vajtswv lub teb chaws, nws tsis yog mus Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, tab sis nws ncaj qha rau tom ntuj tawg tom no xwb. Cov no yog cov tib neeg uas Vajtswv tsis paub yom. Muaj piv txwv li no thiab, peb yug peb nyob hauv peb niam plab 9 lub hlis mas yog peb ua rau kom peb zoo nkaus li tus tib neeg xwb na. Peb ua kom peb lub neej no, peb lub cev no tsheej ua tib neeg, peb yug los ces peb thiaj paub ua neej xwb os. Ces thaum peb los ntseeg tus Tswv Yexus ces peb yog tib neeg lawm ces peb los ntseeg tus Tswv Yexus ces peb yuav tau yug dua tshiab qhov no nkag rau Vajtswv lub teb chaws, peb los nkag rau lub qhov rooj me me uas yog ntawm tsob tus ntoo khaub lig no ces peb txo peb tej kev txog kev txhaum no tag, ces peb yug dua tshiab ces peb yug kom peb zoo li Vajtswv no, kom peb zoo li Tswv Yexus. Ces peb nkag mus rau hauv no ces peb mus xyaum ua lub neej kom peb zoo li tus Tswv Yexus 90 lub xyoo no na. Ces tom qab uas peb ua lub neej kom peb tsheej li tus Tswv Yexus lawm lauj no ces Peb ua peb lub neej rau hauv Vajtswv lub teb chaws no li 90 lub xyoo mas peb zoo li tus Tswv Yexus los ces peb mam yug mus rau tom Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej no. Ces peb rau kom peb zoo nkaus li Vajtswv ntag, zoo nkaus li Vajtswv tus Tub Tswv Yexus ntag. No los mas ces peb ob theem no nws zoo ib yam na. Ces yog koj los txog ntawm lub qhov rooj no es koj tsis yug dua tshiab, koj tsis ua kom koj muaj lub neej tshiab, koj tsis txais yuav lub neej tshiab uas Vajtswv muab rau koj, lub neej tshiab uas yog lub neej Zeu, Vajtswv muab rau koj ces koj nqis rau hauv no ces koj yuav los, koj thiab kuv peb yuav los ua lub neej rau hauv no. Lub neej no mas yog lub neej nyob rau ntu no xwb, lub neej no mas yog lub neej nyob ntu no na, nyob rau ntu xuv khes no xwb na yom. Ces peb nqis los ua lub neej no, ua family rau hauv lub ntiaj teb no, ua kev zoo siab rau lub ntiaj teb no, los ua kom yus muaj txhua yam hauv lub ntiaj teb no, ua kom yus muaj hwj chim meej mom, muaj kev txawj ntse hauv lub ntiaj teb no xwb ces koj tsis txais lub neej Zeu no los ua koj lub neej ces ib hnub twg koj txoj sia tu ces koj cia li mus rau tom qhov cig cig tom no lawm xwb os. Ces peb yuav tsis muaj lub neej tshiab ntawm Vajtswv. Lub neej tshiab ntawd yog lub uas koj yuav tsum txais, koj yuav tsum kam yuav, koj yuav tsum kam txais ntawm Vajtswv, koj yuav tsum kam nkag mus ua koj lub neej tshiab hauv no ntag. Mas lub neej tshiab no yog ib lub neej nyuaj kawg rau peb na, yog peb tsis kam lees yuav lub neej tshiab no mas yog ib lub neej uas nyuaj tas tas rau peb cov pawg ntseeg li yom. Vajtswv txoj lus hais li cas kom peb yuav tsum ua li ntawd. Tswv Yexus hais li cas los peb yuav tsum ua li ntawd. Vajtswv yuav kom peb yuav tsum tso ib feem kaum, peb yuav tsum kam tso ib feem kaum rau hauv peb, rau Vajtswv, rov qab rau Vajtswv. Vajtswv yuav kom peb ua neeg ncaj ncees, peb yuav tsum xyaum ua neeg ncaj ncees. Vajtswv yuav kom peb tsis txhob ua nkauj ua nraug, txhob pe dab pe mlaum neej ua yaig, peb yuav tsum kam ua tej ntawd peb thiaj li yog tus tib neeg uas kam txais lub neej tshiab. Tab sis tus neeg uas tsis kam txais lub neej tshiab yog tus tib neeg uas nws los nyob rau hauv, lam los lawb dab los lees Tswv Yexus ua nws tus Tswv xwb tab sis mas nws los txais lub neej qub uas yog lub neej xub khem los ua xwb no ces nws yuav los ua nws lub neej hauv nws lub ntiaj teb no tag sim neej xwb os. Ok, kuv ntseeg tias nej tau taub txog zaj no zoo yom. Ces kuv xav kom hnub no peb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm no ces peb yuav tsum txais lub neej tshiab yog lub neej Zeu no los ua na. Lub no yog Tswv Yexus ua rau koj ua rau kuv, Tswv Yexus muab rau koj muab rau kuv lawm no. Ces peb yuav tsum los ua lub neej uas muaj Yexus ua yus tus Tswv, muaj pawg ntseeg ua yus tsev tib neeg, muaj Vajtswv txoj lus ua txoj kev cai rau yus coj hauv yus lub neej, muaj Vajtswv lub teb chaws los ua qhov chaw rau yus nyob no ces ib hnub twg yus mus ntsib tus Tswv Yexus, Vajtswv thiaj lees, Tswv Yexus thiaj lees li lees yuav koj yuav kuv peb. Mas cov nqe Vaj Lug Kub no yog cov nqe Vaj Lug Kub uas txhawb rau Vaj Lug Kub pwm no yog Kalatias tshooj 2 nqe 20 hais li no: Yog li ntawd, kuv twb nrog Yexus Khetos tuag saum ntoo khaub lig lawm. Txoj sia uas nim no kuv muaj tsis yog kuv txoj, tiam sis yog Yexus Khetos txoj. Qhov uas nim no kuv muaj txoj sia nyob twb yog vim kuv ntseeg Yexus Khetos. Kuv ntseeg Vajtswv tus Tub tus uas hlub kuv, thiab nws muab nws txoj sia los tuag txhiv kuv xwb. Peb nco ntsoov, yog tus tib neeg uas muaj lub neej tshiab lawm mas koj yuav tsum nco ntsoov tias koj lub neej qub twb tuag lawm. Koj lub neej qub mas koj twb tuag nrog Yexus Khetos saum ntoo khaub lig. Lub neej nim no koj ua mas yog lub neej tshiab uas txoj sia uas koj muaj tam sim no tsis yog koj txoj, yog Yexus Khetos txoj uas Yexus Khetos muab rau koj lawm xwb na. Nim no koj muaj txoj sia nyob vim yog Vajtswv tus Tub lawm xwb os. Thaum kuv los nyeem Vajtswv txoj lus pwm no mas ua rau kuv txaus siab rau kuv txoj kev ntseeg. Kuv yog ib tug tib neeg uas twb yuav luag tuag tshuav me me ces tuag lawm. Ua Vajtswv tsaug yog kuv tuag thaum ntawd ces ntshe kuv twb mus ntuj tawg lawm. Tab sis Vajtswv cawm kuv xwb, Vajtswv muab kuv txoj sia ntawd tuag mus lawm tab sis Vajtswv muab txoj sia tshiab rau kuv xwb. Tswv Yexus Khetos muab txoj sia tshiab rau kuv xwb kuv thiaj rov qab ciaj sia ua neej nyob. Ces kuv ua neej nyob ces yog ua txhawm rau kuv txoj kev ntseeg, ua txhawm rau tus Tswv Yexus lawm xwb. Kuv ciaj los yog Vajtswv neeg, kuv tuag los yog Vajtswv neeg lawm xwb. Qhov no yog qhov uas peb txoj kev cia siab uas Vajtswv hlub peb. Dhau qhov ntawd, nyob rau Efexus tshooj 4 nqe 22 txog nqe 24 kuj yog ib nqe Vaj Lug Kub uas nws txhawb rau peb thiab nws hais li no: Yog li ntawd, nej yuav tsum muab nej lub siab qub uas nej ib txwm coj tso pov tseg. Lub siab qub uas niaj hnub ntxias kom nej ua kev txog kev txhaum, ua kev phem kev qias ntawd tab tom yuav puas tsuaj mus. Nej yuav tsum hloov dua siab tshiab. Nej yuav tsum muab lub siab tshiab los coj. Lub siab tshiab ntawd Vajtswv tsim zoo li Vajtswv tus yam ntxwv. Sawv daws thiaj pom hais tias nej ua nej lub neej ncaj ncees thiab dawb huv tiag tiag. Ces peb yog ib tug ntseeg peb yuav tsum kam muab peb lub siab qub tso tseg li na, muab lub neej qub uas peb ua yav tas dhau los tso tseg. Koj yuav nyiam yog ib tug tib neeg quav dej quav cawv, haus dej haus cawv yav tas dhau los, nqhis npaum cas los tso tseg li na. Koj yuav nyiam yog ib tug tib neeg haus luam yeeb, nqhis luam yeeb npaum cas tso pov tseg li na. Koj yuav nyiam yog ib tug tib neeg uas nyiam haus yeeb haus tshuaj, nqhis npaum cas tso tseg. Yuav nyiam yog ib tug tib neeg nyiam nyiam tham hluas nkauj hluas nraug no los hnub no tso pov tseg li na. Yog koj tso tsis tau koj lub neej ntawd tseg, txhais tau li ntawd koj tsis tau txais lub neej tshiab Tswv Yexus. Ib nqe ntxiv txhawb peb lub zog thiab yog nyob rau Kaulauxais tshooj 3 nqe 9 txog nqe 10 hais li no thiab: Nej ib tug tsis txhob dag ib tug, rau qhov nej twb muab nej lub siab qub thiab tej kev phem, nej tej kev phem uas nej ib txwm ua tso tseg lawm. Nim no nej twb ua neeg tshiab lawm. Qhov uas nej ua tau neeg tshiab ntawd twb yog vim Vajtswv tus uas tsim nej niaj hnub pab nej kom nej coj tau tus yam ntxwv zoo li nws, kom nej coj tau tus yam ntxwv zoo li nws, nej thiaj li yuav paub nws zoo zuj zus. Lub kub pwm no qhia rau koj thiab kuv peb hais tias peb txais yuav lub neej tshiab los peb yuav tsum xyaum kom peb muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv tus Tub Tswv Yexus. Yog thaum peb muaj lub neej tshiab zoo li Vajtswv tus Tub Tswv Yexus lawm no mas peb thiaj li paub xyaum ua kom peb lub neej zoo zuj zus, zoo zuj zus thiab thiaj hloov tau peb lub neej ntawm sab nqaij tawv thiab ntawm sab kev ntseeg tiag tiag. Es thaum lwm leej lwm tus pom koj thiab pom kuv es lawv thiaj pom tus Tswv Yexus nyob hauv koj, nyob hauv kuv. Ok, hmo no kuv coj peb los kawm ob yam li no xwb rau qhov kuv paub tias sij hawm tsis txaus rau peb lawm ces kuv coj peb los kawm ob yam li no xwb. Thaum kawg kuv xav coj los qhia coj los cob rau peb hais tias tus tib neeg uas muaj lub neej tshiab tiag tiag yog tus tib neeg uas ib, nws tau txais lub neej tshiab los ntawm Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv muab pub ntawd, los ntawm qhov uas nws ntseeg Yexus Khetos, es nws tau txais txoj kev cawm dim los ntawm Vajtswv txoj kev hlub. Tsis yog nws ua tau tiam sis Vajtswv ua pub dawb rau nws, es nws tau Vajtswv txoj kev cawm dim los ntawm Vajtswv txoj kev hlub vim yog nws ntseeg Yexus Khetos. Qhov thib ob, yog nws los txais yuav lub neej tshiab los ntawm qhov uas nws kam txais lub neej Zeu, lub neej xub khem, nws kam txais yuav lub neej Zeu no los ua nws tug. Es txawm yog nws yog, yav tas los nws ua lub neej xub khem no los nws kam tso lub neej xub khem no tseg los kam los txais yuav lub neej Zeu uas yog Vajtswv ua rau nws, Tswv Yexus ua tiav rau nws rau koj rau kuv peb lawm. Es hmo no kuv coj peb los kawm me me li no, kuv ntseeg hais tias yuav pab tau rau nej, tsis tau los tsawg thiab. Qhov no yog ib qho kuv xav coj los txhawb rau peb lub dag lub zog dua, kom peb nco kom tau Vajtswv txoj lus ntau tshaj qhov no, thiab nco tau Vajtswv txoj kev hlub ntau tshaj qhov no los yav tom ntej. Ok, ua ntej peb yuav xaus, nej puas muaj tej yam uas nej xav paub txog zaj peb kawm no thiab? Es kuv tso lub sij hawm tshuav li 15 nas this rau 13 nas this, ces kuv yuav tso lub sij hawm me me li no coj los rau peb sib nug qee yam thiab yom. Ces puas muaj dab tsi nug txog zaj peb kawm no los sis nej puas to taub thiab? Ok, nej puas nkag siab?